ces tsuas zoo hnub, hmo no ces tsuas zoo hmo. Hnub no tsis yog zam tso hnub, hmo no tsis yog zam tso hmo. Hnub no ces txawm yog Hmoob hnub, hmo no ces txawm yog Hmoob hmo. Xyoo laus tag nrho xyoo tshiab los txog, kuv hu no tsis yog hu dab tu com, dab tu ces dab sib tshov thiab dab sib ceg, dab sib ntaus thiab dab sib peg, dab nqa taw mus dab nqa ceg. Kuv hu no yog hu txog peb Hmoob 32 tus ntsuj, 64 tus plig. Kuv sau siv yig tuaj txog lawm ces tib pob ntseg los mloog kuv lauj. Ua ntej no yuav hu txog peb Hmoob sawv daws, tus ntsuj tes mus rau ntsuj taw, tus ntsuj pog mus rau ntsuj yawg, tus ntsuj hluas mus rau ntsuj laus, tus ntsuj saud mus rau ntsuj hauv, ntsuj txiv txias rau ntsuj xyob txhias, ntsuj muaj nyiaj mus rau ntsuj pluag, ntsuj ruam mus rau ntsuj ntse. Txawm hais tias peb Hmoob ua noj ua haus nyob pem roob luam teb ntov ntoo luam txiv yeem ntov hav zoov es tshav rau dab pom ntxoog niag dab li nyoog, es tus ntsuj thiab tus plig pab li nthoog rau qab roob es txiav li ntsis mus ua nas kauv, rais li hlo mus ua nas ntsoom es tus ntsuj plig mus thawm thiab rau tom kuv nyiag daws kuv nyoog lawm los hnub no tsuas zoo hnub, hmo no tsuas zoo nyoog, muab qe qaib mus qe noog nqeeb li lawm ces cia li sawv tsees rov los tsev lauj. Txawm hais tias tus mus nyob xyaw Suav nyob xyaw Mab nyob Vias Cas Pas Tas Las Kas Nas Das teb chaws Meskas, nyob tiam nrag es mus tas las ua tsheb sib tshav, me ntsuj plig poob li nthav rau pas dej thiab pas av, me ntsuj plig txiav li ntsis mus ua ntses nus, rais li hlo mus ua ntses qab, me ntsuj plig ces nws seev li yees mus tom zej tso daws zej zag lawm los hnub no txhob poob sab tsis ua li cas tsis a li cua, muaj txiv qaib niam las npua nqeeb li lawm ces cia li sawv tsees rov los tsev lauj. Yuav hu txog cov uas mus ua lag ua luam es mus tsis ncam es mus yev kuam rau tsev tos qhua, muaj ntau yam ua rau tsaus muag, tus ntsuj plig thiab ntsuj duab seev li yees mus rau ntsuj dab li teb chaws tuag lawm los hnub no kuv hu ces cia li sawv tsees los tsev os. Yuav hu txog ntawm cov nkauj nraug dam deeg tsis sib tau vim cov laus tsis pub sib yuav, me ntsuj plig nws chim chim nws quaj quaj seev li yees mus thawm thiab rau tom kab ntsis daws kab ntsuab lawm los hnub no kuv hu ces cia li sawv tsees sawv tsees rov los tsev lauj. Cov tub ntxawg thiab ntxhais ntxawm mus tau txim tau nkawm tau sev laus li peb pog tau txiv laus li nej yawg xiam xiam caw, tawm rooj plaws tsis xav sib tau es lub ntuj tsaus tsis xav sib khaws, seev li yees txom kev mus kawg lawm me ntsuj plig ces nws twb mus thawm thiab cuag pog cuag yawg lawm los hnub no yam xiam caw npo pes nrawm yus nrog yus ntshaw ntshaw tsis txhob xav seev li yees txom kev thim tes mus thim taw tuaj nyob luag ntuj rau luag chaw es lus a kiv los yus tsis txawm es tsam lawv tsis ua ntau ntawd ces ho mas ncaws coj mus kaw ces cia li sawv tsees sawv tsees rov hlo los tsev lauj. Hu txhua nqeeg tsis tau txhim tshuav cov tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag tshuav cov yawm ntsuag thiab poj ntsuag. Txawm hais tias xyoo laus tag nrho xyoo tshiab los txog, tsis muaj txim tsis muaj nkawm tsis muaj niam tsis muaj txiv, nqeeb tus ntsuj thiab tus plig nws chim chim txiav li ntsis mus ua kab npaum kab xis xis, seev li yawg mus tom kab ntsuab daws kab ntsis, mus teb luag qis txiv thiab hluas do lawm los hnub no kuv tuaj txog es muab qe qaib mus qe o nqeeb li lawm ces cia li sawv tsees rov hlo nrog lawv los tshuav cuam txaj qoob no tsis tau thoob, tshuav kaum cev tsoo na tsis tau txhua, tshuav ncuav nplej mus ncuav nplaum, tshuav ncuav nplej mus ncuav nplaum, tshuav ncuav nplej. Tos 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 tso soj, neb rov qab ntaus pem toj zog tuaj soj, ua cas Vam no yuav cov kuv ua luaj li, hu tsawg zaus los qhov qub xwb. Nej lub keyboard thiab lub guitar ua ntsuas maj ntaus heev mas, cia yog ntaus lub koom pem kuv ntua tau cov lus thaum twg mas ntaus lub keyboard thiab lub guitar tom qab yeej tsis lig li na. Txawm yog maj maj li neb kuv thiaj hu yuam kev rhuav li no tiag. Tshuav cuam txaj qoob no tsis tau thoob, tshuav kaum cev tsoo na tsis tau txhua, tshuav ncuav nplej mus ncuav nplaum, ncuav peb ceg mus kuaj sib tau no tsis txhis haus tsis tau txaus. Yog lawm lauj, ntaus tuaj mus. Tshuav cuam txaj qoob no tsis tau thoob, tshuav kaum cev tsoo na tsis tau txhua, tshuav ncuav nplej mus ncuav nplaum, ncuav peb ceg mus kuaj sib tau no tsis txhis haus tsis tau txaus, ces cia li sawv tsees sawv tsees rov hlo los tsev lauj. Txawm hais tias tus mus ua tub rog es phom nrov los los lub siab me me pliab qe qe, me ntsuj duab thiab ntsuj plig poob li nthav rau qab zeb lawm los hnub no zoo hnub hmo no tsuas zoo hmo muab qaib mus muab qe nqeeb li lawm ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev os tsis ua li cas teb chaws Amelikas npab mas los ua tus com kev tsov rog tau ces laj cas yeej ncuab txim tas ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev lauj. No mus ces ho hu txog ntawm cov txij nkawm, tus phob thaub tham hluas nkauj ua hnub ua hmo es tus pog nws chim chim, me ntsuj plig khiav mus pus li khiav mus yawm txiv, me ntsuj hlau nws npau npau khiav mus dab laug lawm los hnub no kuv hu ces cia li sawv tsees rov hlo los tsev os. Yuav hu txog ntawm tus phob thaub nws chim chim nws npau npau vim tus me nws cem cem, me ntsuj plig rais li hlo mus ua nas kos, rov li hlais mus ua nas nkais lawm los nws ho yam xiam cai niam mas a phais es ho qhaub cwm, tshuav zoo pog mus zoo yawg txawm phem pom thiab phem seb los tshuav zoo nom mus zoo tswv. Niam los ces niam yuav los nyob ua peb pom, txiv los ces txiv yuav los nyob ua peb yawg, niam los nyob ua pom dawb txoob, txiv los nyob ua yawg dawb hau, plaub hwm txwv txho txhaum ntsej cua koob tsaug, hauv plias txoos cua hauv plias kaub, taub hau qis dua hauv caug, plaub hau ntxheeb yees cuag li twb nees, roob qhib tawv cuag li roob ntsees, ces cia li sawv tsees sawv tsees rov hlo los tsev lauj. Hu yus nim khav khav hu plig twb tsis muaj li ntawd los ho. Tiag yog. Ok, thub des nkuj des tus naij nkuj naij ub di ub di cai muab nib ua tus peb tus kaij mas xuj mas eeb. Cia li sawv tsees rov hlo los tsis txhob seev li yeem txoj kev mus thawj thiab thawj thwm av lauj dub tsis yog chaw nyob av lauj dag tsis yog chaw pw. Cia li los nrog ncej cub sib puag ntub ncej cog sib puag pw. Tij los ces tij tuav rawv yau npab, niam los ces niam tuav rawv txiv ncej qab, yau los ces yau tuav rawv hlob pwg, txiv los ces txiv tuav rawv niam pob tw los tuab ntwm lauj. Los. Hu plig tsis muaj li no sav.